Shalom. Selamat andau Minggu, tara Hatalla huang Kristus Yesus, tuntang kasanang mampahayak itah samandiai. Amen. Sembayang andau toh, Minggu tanggal 5 Juli 2020, ilalus sambayang online Majelis Jemaat GKE Galilea, mahapan kotak Dayak Ngaju, aturan sambayang Minggu kaijeh. Sembayang imimpin awi Ibu Pendeta Atria bara Majelis Jemaat GKE Pahandut, indamping bakas ungkup Penatua Ramba Pahan dan Gumulia R. Pahan. Selamat ulang tahun kelahiran dan pangawin akan ungkup bara tanggal 5 sampai dengan 11 Juli 2020. Lakudoa akan ungkup je haban, aloh je huang huma, atun je huang rumah sakit. Huang manampara sembayang toh ungkup irawei mendeng. Itah manyanyi bara Nyanyi Ungkup nomor 306, Huang Kare Gawin Aim. Pandohop itah huang aran Tuhan, ije jari manjapa langit tuntang petak, ije jari mahaga janji sampai katatahie, ije dia maku manalua kare tampan lengee. Keleh asi akan keton tuntang kasanang bara Hatalla Bapa itah, tuntang bara Tuhan Yesus Kristus. Amen. Ungkup tau mondok. Itah haya-hayak maambut tara hormat aran Hatalla pangkeh Tuhan, bara Nyanyi Ungkup nomor 129. Hasewut Haleluya. Hasewut Haleluya. Mangaku dosa. Keleh itah mamparandah arep itah intu taharep Hatalla Tuhan itah, hayak mangaku dosan itah. Itah balakudoa. Ikei mangaku intu taharep Aim ije barasih, o Hatalla ije jaton tikas kuasa. Ikei toh jari badosa dengan Tuhan, awi tirok, atei, kotak tuntang gawin ikei. Dosan ikei te tangkahalau kahai. Pasi ikei, o Hatalla, ampun ah ikei je badosa toh, tuntang ngagalan ikei akan pambelom ije katatahie. Huang aran Yesus Kristus Tuhan ikei. Amen. Barita Asi sintan Hatalla. Kilau rewar Yesus Kristus, ikei mambarita dengan gagenep oloh ije jari mangaku dosa intu taharep Hatalla dengan kabujur atei. Hatalla hamauh, "Aku mampalilap kare kalangkahmu kilau ambun, kare kasalam kilau baun andau. Buli Aku, karena Aku maliwus ikau." Yesaya bagi 44 ayat 22. Itah haya-hayak manyanyi bara Nyanyi Ungkup nomor 190, Rajangku, O Tuhan Yesus. Rajangku, o Tuhan Yesus, ije batang salamatku, aku Ayum, o Panewus, imbing atoh lengengku. Katatahie aku Aim, katatahie aku Aim, aku Ayum, o Panewus, imbing atoh lengengku. Mapan andau hanjak aingku, ampong hong kapehengku, dohop aku toh manuntut awan Aim, o Tuhanku. Katatahie aku Aim, katatahie aku Aim, aku Ayum, o Panewus, imbing atoh lengengku. Keleh itah mahining auh Hatalla ije tarasurat huang Surat Barasih, iete bara Surat Genesis bagi 24, ayat 34 sampai 47. Atun alamat, Ishak kawin dengan Rebeka, ije kalotoh auhe. Te koae, Aku toh rewar Abraham. Tuhan jari paham mamberkat tempongku sampai ie oloh hai. Ie jari manenga akan akae kutoh tabiri, sapi, salaka, bulau, rewar hatue bawi, unta tuntang kalidai. Sarah kabalin tempongku jari manak akae hatue. Metoh kabakas akae te tempongku jari manenga kare ramoe. Toh tempongku jari manyoho aku mananggong sumpah, koae, 'Ela ikau manduan akan sawan anakku bawin oloh Kanani ije intu tanah aku melai. Tapi ikau akan haguet manalih human apangku, tangguh ungkup ayungku, bara hete ikau akan manduan sawan anakku.' Te koangku dengan tempongku, 'Mikeh oloh bawi hete jaton maku umpat aku?' Maka koae dengangku, 'Tuhan ije intu taharep aku jari belom, kareh manyoho malekat Ayue mampahayak ikau. Ie kareh mampatuah jalanam, mangat ikau manduan sawan anak-Ku bara ungkup ayung-Ku, bara human apang-Ku. Maka ikau empas bara sumpahmu, asal ikau jari manalih ungkup ayung-Ku. Amon ewen te jaton manyoho oloh bawi umpat ikau, te ikau empas bara sumpahmu. Tumon te andau toh aku jari sampai kalin keton, te aku hamauh, 'O Tuhan, Hatallan tempongku Abraham, keleh jaka Ikau toh mampatuah jalananku ije jari ilalusku. Item, aku mendeng darah kalin danum. Keleh toh amon bujang bawi balua lewu handak masip tuntang aku hamauh dengae, 'Soho aku mihop danum isut bara balanai aim,' te ie kareh tombah, 'Ihop bewei, tinai aku handak masip bara karen ontam kea.' Keleh jete oloh bawi te ije jari inantu Tuhan akan anak tempongku. Jadi helo bara aku terai hakotak huang ateiku, beatun Rebeka dumah, mimbit balanai hunjun bahae, palus ie mohon akan kali, handak masip. Maka koangku dengae, 'Keleh pihop aku.' Te ie manjeleng arepe manipas balanai, koae, 'Ihop bewei, tinai aku handak mampihop karen onta kea.' Te aku misek ie, koangku, 'Anak eweh ikau?' Koae, 'Anak Betuel, Betuel anak Nahor, ije Milka jari manak akan Nahor.' Te aku mangkepan tisin bulau intu oronge tuntang lasung intu lengee. Palus aku sontop manyembah Tuhan, tuntang aku manara Tuhan, Hatallan tempongku Abraham, ije jari magah aku huang jalan bujur, mangat manduan akan sawan anake, anak bawi ain paharin tempongku. Maka toh, jaka keton handak mamparahan asi dengan kabujur akan tempongku, suman te akangku. Tinai jaka dia, suman te kea, mangat aku tau mules sambil atawa gantau." Te tombah Laban ewen due Betuel, koae, "Gawi toh gitan ikei gawin Tuhan, ikei jaton bara auh, bahalap atawa papa. Toh Rebeka naharep ikau, duan ie, lius mangat ie akan sawan anak tempom tumon auh Tuhan." Maka amon rewar Abraham mahining auh ewen te, ie sontop sampai petak intu Tuhan. Palus ie manduan are ramo salaka bulau, tinai pakaian, palus manenga te akan Rebeka, tinai ie manenga akan nyahae kea tuntang akan indue are taloh barega. Limbah te ie hayak kare oloh ije dengae mondok kuman belom, tinai ewen batiroh hete. Maka hanjewu tinai ie misik palus hamauh, "Soho aku haguet buli tempongku toh kea." Te koan nyahan Rebeka tuntang indue, "Keleh oloh bawi tabela te melai dengan ikei barang 10 andau, limbah te ikau tau harikas." Tapi koae dengan ewen, "Ela maranjar aku, basa Tuhan jari mamberkat jalanangku, soho aku harikas mangat buli tempongku." Te koan ewen, "Keleh itah mangahau anak bawi te, misek auhe." Palus ewen mangahau Rebeka sambil misek ie, "Maku ikau omba oloh hatue toh?" Tombah ie, "Aku pahias omba." Te ewen je manyoho betawa Rebeka haguet tuntang ayange omba rewar Abraham tuntang oloh awang dengae. Tinai ewen mamberkat Rebeka sambil hamauh dengae, "Oh betau ikei, keleh ikau manjadi akan bakoyan tingkat bapuluh koyan oloh, keleh panakam indu tempon baun tonggang kare musoh." Kalote Rebeka haguet tuntang are bujang bawi awang ayang ewen te mukong onta umpat oloh hatue te. Maka rewar Abraham manduan Rebeka balalu haguet. Maka Ishak buli bara kalin danum, ije belom, ije manyengok, karena ie melai intu tanah hila salatan. Ishak te jari haguet mananjong amon matanandau jari liwa, handak melai kabuat bakumang. Maka ie manggatang matae manampayah te, ie mite are onta dumah. Maka Rebeka kea manggatang matae tuntang mite Ishak. Te ie sewu bara onta sambil hamauh dengan reware te, "Eweh oloh hatue te ije manambang itah?" Koan rewar te, "Ie te tuangku." Te ie manduan sandurunge manutup arepe. Maka rewar te manyarita akan Ishak taloh handiai ije jari ilaluse. Te Ishak mimbit ie akan tingkai liau indu Sarah, palus manduan Rebeka indu sawae, tuntang Ishak heret dengae. Kalote atei Ishak iampong tagal liau indue jari matei. Sampai hete auh Hatalla ije imbasa akan itah katika toh. Salamat oloh ije mahining auh Hatalla tuntang mahaga jete huang pambelom. Ungkup manyanyi tinai bara Nyanyi Ungkup nomor 196, Hatalla Sinta Kalunen Jetoh. Hatalla sinta kalunen jetoh, Hatalla sinta tau dengangku. Toto-toto tawangku, Hatalla sinta, Hatalla sinta tau dengangku. Katika helo te dosa itah, dan setan mawi kapehe ewei. Toto-toto tawangku, Hatalla sinta, Hatalla sinta tau dengangku. Tuh Yesus dumah manewus itah, malius itah je rusak ewei. Toto-toto tawangku, Hatalla sinta, Hatalla sinta tau dengangku. Pahari ungkup ije inyinta huang Tuhan itah Yesus Kristus, auh Hatalla ije jari nukas akan itah huang hanjewu toh, sesuai dengan rinting nats Almanak GKE, induan bara Evangelion Matius bagi 11 ayat 16 sampai dengan 18, inuntong Matius bagi 11 ayat 25 sampai dengan 30. Ije kalotoh auhe aku mambasa akan itah, sahelo keleh itah hinje huang lakudoa. Hatalla pangkei Tuhan, Apang Yehuwa je belom, Apang ije jari manjapa langit tuntang petak. Toh ikei baris ungkup Ayum paham taharu mahining auh Ayum je barasih. Ikei handak haya-hayak mambasa tuntang mangumang auh Ayum. Berkat ikei samandiai, berkat kea rewar Ayum je akan hakotak hanjewu toh. Huang aran je barasih Anakmu Yesus Kristus Juru Selamat, ikei balakudoa. Amin. Matius bagi 11 ayat 16 sampai dengan 18, inuntong huang Matius bagi 11 ayat 25 sampai 30. Tapi dengan eweh Aku akan mananding pangereng oloh toh? Ewen kilau anak oloh ije mondok intu eka pakan tuntang hantatehau dengan kolae, sambil hamauh, Ikei jari manyuling akan keton, tapi keton jaton maku babigal. Ikei jadi manatum, tapi keton jaton maku manangis. Karena Yohanes jari dumah, ie jaton omba kuman, jaton omba mihop, te koan oloh, 'Ie ingumpang dewa.' Anak Olon jari dumah, ie kuman mihop, te koan oloh, 'Te ie ije panguman, pamihop, sobat oloh pabean tuntang oloh badosa.' Tapi kapintar impahalap awi kare gawie." Takolok Surat ie mangantau oloh manalih Ie. Katika te tombah Yesus koae, "Aku manara ikau, o Apang, tempon langit tuntang petak. Basa Apang jari manyahokan kare taloh toh bara oloh pintar, bara oloh harati, tuntang jari mangarinah te akan anak korik. Iyoh Apang, karena kalote puna kakilak moh. Taloh handiai jari inyarah Apangku akangku. Maka dia aloh ije biti kasene Anak baya Bapae. Jaton kea oloh kasene Bapae baya Anak, tinai oloh ije akae Anak handak mangarinah ie. Kantoh talih Aku keton handiai ije heka atei tuntang katanggongan, maka Aku handak mampangat keton. Kepan awisku intu keton tuntang bajar intu Aku, karena Aku balemo tuntang randah ateiku. Tumon ie keton kareh sondau kasanang akan hambaruan keton. Karena awisku lamus, puatku mahian." Amen. Pahari ungkup ije inyinta huang Tuhan itah Yesus Kristus, selamat hanjewu, selamat hasondau huang pumpong sembayang secara online huang Majelis Jemaat GKE Galilea hanjewu toh. Huang kueh auh Hatalla jari imbasa itah haya-hayak bara Mateus bagi 11 ayat 18 sampai 19, inontong hindai huang bagi 11 ayat 25 sampai 30 toh, manyarita kalote Yesus Kristus marawei oloh are uka manalih Ie. Nah, pahari ungkup samandiai, huang kenyataan pambelom itah, huang kalunen toh dia harajur belom te lancar, dia harajur belom te mulus. Amon tanding auh oloh bakas, are ramon pambelom toh je akan inaharep itah. Ente kajake, ente kasusah, kapehe, kamangat, atau kea kegagalan tuntang keberhasilan. Jete lah ramon pambelom je harus inarima itah, je harus inaharep itah. Dan huang situasi jete, pahari ungkup samandiai, katika itah inyadar bahwa itah toh belom huang kalunen harajur aton ramon pambelom je bersilih ganti atau bersilih lah, ibarat tege sama koang kueh endau, itah belom tege mangat, tege susah, tege pehe, tege manangis, tege natum dan sebagainya. Itah harus menyadari bahwa narai je naharep itah te sebenarnya tege due sumber. Ije solake. Pergumulan masalah pambelom ramon kalunen toh tau aton muncul awi tirok itong itah huang kipen isi. Dalam arti, itah pribadi olon je dia tau bersyukur, itah pribadi olon je harajur mengandal kapintar kaharati itah malalus gawi huang kalunen toh, awi kipen isi itah, itah aton ambisi je hai, sehingga itah amon bahasa laut te menghalalkan berbagai cara, jete bara kipen isi itah, bara arep itah kabuat. Tau kea sumbere bara kuasa kakaput, amon bahasa auh Hatalla endau ingumpang awi dewa. Kuasa kakaput tau mangumpang itah pahari samandiai. Te tege kalait, tege kasingi, tege iri, tege dengki, benci. Itah dengan sasama arep jite awi itah ingumpang kuasa kakaput. Dan tege hindai sumbare je dia tau itah manolak, iete kahandak Hatalla. Kahaban, kapehe, pampatei, musibah, eweh tau mangahana Hatalla malalus jite tandipah pambelom itah. Nah, tege telo sumber kasusah ramon pambelom ije naharep itah. Nah, katika Yesus Kristus marawei bara auh nas itah huang hanjewu toh, je luar biasa, Yesus dia manampayah bara kueh sumber kasusah kapehe itah te. Je katawan Yesus, Ie marawei itah uka itah manalih Ie dengan katoto kabujur katetek atei itah. Huang nas jitoh pahari ungkup samandiai, Yesus Kristus manganahuang itah belajar Dengae. Katika itah manaharep pergumulan kasusah kapehe ramon pambelom toh, entah te bersumber bara telo hal endau, bara arep kabuat, bara kuasa kakaput, atau kahandak Hatalla, seijin Hatalla, Yesus manganahuang itah manyarah uras dengan Hatalla, itah belajar Dengae. Huang kueh tanampayah Yesus Kristus te pribadi je luar biasa. Katika Ie dia inarima awi oloh are, katika Ie ianggap oloh dia tau menjadi raja, dalam arti huang hete Yesus Kristus majar itah kilen ampie menerima jite dengan randah atei. Nah, Yesus pun manganahuang itah kalote. Itah dumah nalih Ie dengan katoto tuntang karandah atei itah. Itah bersedia, itah inahuang inaheta huang Ie. Amon sumber permasalahan te bara arep itah kabuat, yoh capat itah maubah arep itah, manaheta tirok itong itah, mangat itah dia huang kakaput. Amon jite ingumpang awi kuasa kakaput atau dewa, hau capat itah balaku kuasa Hatalla bagawi. Ela sampai kuasa kakaput te mangumpang itah lalau tahi. Sehingga akhirnya pambelom itah dia akan mandinun pambelom ije salamat. Itah balaku dengan Hatalla uka Roh Barasih te harajur manyuang atei bua itah. Dengan cara rantep Dengae, balaku Dengae. Ela tende-tende itah balaku dengan Hatalla pangkei Tuhan, Roh Barasih je manguasai pambelom itah. Nah, pahari ungkup samandiai, nas jitoh paham luar biasa handalem mampingat pambelom itah oloh percaya. Huang kueh pergumulan tuntang permasalahan pambelom atau inyewut kueh endau ramon pambelom je kadang-kadang tau maimbit itah te kejau bara Hatalla, tokep bara Hatalla. Jite itah imbit huang andau toh toto-toto tau manampayah bahwa Yesus Kristus te handak pambelom itah je percaya Dengae toh tau inaheta huang Ie. Ela sampai itah ingaput awi kuasa-kuasa je dia ingilak awi Hatalla. Dumah nalih Hatalla dengan karandah atei, dengan kabujur tuntang katetek atei itah. Ela dengan kaangkuh kasombong itah, ela dengan kapintar kaharati itah. Sederhana memang pahari ungkup samandiai, tapi bahali itah malaluse. Mangat itah manyewut, ayo balaku dua nalih Hatalla nih. Uka Hatalla manenga akam kaabas. Mangat. Tapi en itah balaku dua te bujur-bujur dia dengan Hatalla? Amon itah balaku dua baya akan memenuhi, dalam tanda kutip, kipen isi itah, kareh helon koan Hatalla. Ikau toh balaku akan kipen isimu ih, akan tara hormatmu secara kaolon. Te Hatalla memproses itah hindai. Awi te pahari ungkup samandiai, hal ije solake andau toh itah impingat, itah belajar bara Yesus Kristus ije randah atei. Itah belajar dengan Yesus Kristus uka ewen ije percaya Dengae ela sampai mangalapean kuasa Yesus bagawi. Itah dumah nalih Hatalla dengan katoto tuntang kabujur itah. Atei itah te toto-toto, amon bahasa Sinai tinai kunyewut bahasa laut te, fokus kote dengan Hatalla. Toto-toto itah handak manalih Hatalla, aku handak inaheta Hatalla. Ela sampai kuasa kakaput mangumpang aku, ela sampai kipen isiku mangumpang aku, ela sampai katika aku manarima narai manjadi seijin Hatalla huang pambelomku, aku sampai undur imanku bara Hatalla. Jite palaku itah dengan Hatalla. Labih-labih huang situasi katika toh pahari ungkup samandiai, aku percaya peres penyakit corona toh toto-toto maimbit itah oloh percaya, ela je tau hasondau, hakumpul sambayang manarau mahormat aran Hatalla gin huang huma gereja masih dia olih. Nah, ela sampai peres toh maundur iman itah, karakat itah huang Hatalla. Dia itah tau hasondau, hau itah balaku dua ije dengan je beken. Wayah toh are via telpon, laku dukungan doa, video call itah sama-sama tau sambayang. Are. Awi te pahari ungkup samandiai, itah harus menjalin atau itah harus menampah hubungan je bahalap dengan Hatalla dan mengandalkan Hatalla harajur. Itah belajar bara Yesus dalam hal jitoh. Ela itah sampai balemo, ela itah sampai undur huang iman kaharap itah dengan Hatalla. Awi te, keleh itah halajur balajar, itah manalih Hatalla, itah mangguang Hatalla huang situasi dan kondisi narai bewei, mangat kah tapas kah, kurang labih kah pambelom itah, tatap Hatalla menjadi nomor ije akan pambelom itah. Hatalla mangamuri pambelom itah. Uka kipen isi, kuasa kakaput, dia mangumpang itah. Nah, keleh Hatalla mampaabas itah akan itah je mahining auh toh, dan akan itah samandiai belajar, itah belajar toto-toto mengandalkan Hatalla dengan randah atei. Ela mengandal kapintar karati itah. Amon aku manyewut, peres corona toh pahari ungkup samandiai, tau maimbit itah nihau kemanusiaan itah, nihau sinta itah. Awi itah dia tau hasondau nah. Tapi ela sampai jite manyewut, maimbit itah nihau sinta itah, nihau kemanusiaan itah. Tapi itah tau menggunakan media-media je jadi inyedia Hatalla. Sehingga masih aton empati itah, aton masih sinta itah. Dan itah tetap berhikmat manaharepe. Nah, Tuhan memberkat itah, Tuhan mampahayak itah samandiai. Amin. Itah hinje huang laku dua. Aku manenga katika sanai akan pahari ungkup je aton melai huma katika toh manyaksikan siaran jitoh. Balaku doa secara pribadi huang atei bua itah, auh Hatalla te paham handalem, aloh dengan bahasa je sederhana, tapi aku percaya Roh Barasih aton hinje itah katika toh. Itah hinje huang laku doa. Tara hormat tarima kasih akam Apang, tagal sintam paham dia balentas akan pambelom ikei. Ikei toh oloh tampan lengem. Are dosa kalangkah ikei je rancak mahiwang marisang bara auh Ayum Apang. Ikei sadar peres corona toh paham maimbit ikei huang pambelom ije kejau huang persekutuan dengam. Tapi huang hanjewu toh Apang, ikei percaya Rohmu je barasih aton hinje ikei. Auh Ayum jadi inyarongan akan ikei, mampingat ikei, mamajar ikei. Uka ikei dia tende-tende mantehau Yesus. Uka ikei dia tende-tende balaku Tuhan Yesus mandohop, mangalindong, manyangkuwung pambelom ikei, bakas tuntang tabela. Are dosa kalangkah ikei je rancak mahiwang bara auh Ayum Apang. Tapi Apang huang Yesus Kristus dia puji manampayah jite. Hatalla huang Yesus Kristus tatap mantehau ikei manalih Yesus. Terima kasih Apang, terima kasih. Toh ikei oloh tampan lengem. Dohop ikei, uka ikei bujur atei. Uka ikei harajur baketep tetek huang Hatalla. Ela manalua ikei Apang huang tingkes, tapi harajur Rohmu je barasih manyangkuwung ikei huang jalan kabujurmu, huang jalan kalawa Ayum. Huang katika toh ikei balaku doa akan baris ungkup, teristimewa akan ungkup Galilea. Tuhan memberkati ungkup toh bakas tuntang tabela anak korik. Setiap pribadi baris ungkup Galilea toh aton pergumulan dan masalah. Tapi ikei percaya Apang, pergumulan masalah pambelom dia akan maimbit undur iman pengharapan ewen dengan Hatalla. Berkat baris ungkup ikei intu Galilea je balo, buyu, anak nole. Berkat kea pahari baris ungkup ikei intu Galilea ije jari bakas. Berkat kea baris ungkup ikei Galilea je huang katabela tuntang kakorike. Kalote kea ikei balaku doa akan gagenep biti oloh ije mahining siaran toh, manonton siaran toh. Tuhan memberkat setiap pribadi. Tuhan lebih mengenal pribadi ikei. Dan Tuhan halajur manenga karigas kaabas biti bereng hambaruan akan ikei. Aloh virus corona katika toh aton huang pambelom ikei, sekeliling ikei, dohop ikei lebih bijaksana. Dohop ikei dengan hikmat je bara Hatalla manaharepe. Ikei dia maandal kapintar kaharati ikei, tapi ikei mengandalkan kuasa Tuhan. Balua tame ikei bara huma seruk ikei mije-mije, Tuhan mahaga ikei. Dan ikei percaya apang virus penyakit corona toh tau mahalau atas perkenan Hatalla. Keleh ikei semakin kuat mengandalkan Hatalla huang manaharepe. Dia kalapian ikei balakudoa akan bangsa tuntang negara ikei Indonesia. Tuhan memberkati bara tingkat pusat sampai ke daerah. Tuhan manenga hikmat kebijaksanaan akan kakare pemimpin ikei, uka memimpin bangsa tuntang negara toh dengan adil tuntang bijaksana. Tuhan kea memberkat Gereja Kalimantan Evangelis bara tingkat sinode sampai dengan calon jemaat. Tuhan memberkat kakare pahari ungkup ikei ije katika toh jari inambah, indahang Hatalla umure, baik te pengawin tuntang andau inakan. Ikei percaya apang dengan umur jadi indahang Hatalla, setiap pribadi baris ungkup Tuhan harajur aton huang kahanjak manempo Hatalla. Berkat rajaki katuah, umur panjang inenga Hatalla. Terima kasih apang. Terima kasih. Are bewei je handak ilaku ikei, tapi nyame ikei sebagai olon je badosa toh dia sanggup manyewut jete mije-mije. Kahandak Ayum je manjadi tandipah pambelom ikei apang. Dia kahandak ikei olon. Yoh ajar ikei harajur tau bersyukur Dengam. Hajar ikei harajur tau mengandalkan Hatalla. Ela kipen isi je menguasai pambelom ikei, tapi kuasa Hatalla je barasih menguasai atei bua ikei. Keleh kanahuang Hatalla je manjadi huang narai bewei perjalanan pambelom ikei kabaun. Bakas tabela, korik hai ikei, ikei manyarah huang aram bewei. Terima kasih. Huang aram je barasih, Anakmu Yesus Kristus Juru Selamat, ikei balakudoa tuntang manyewut lakudoan Tuhan. Apang ikei huang sorga, aram buah imparasih, keleh karajaanm dumah, kahandakm manjadi kilau sorga kakai ikah hunjun petak. Tenga akan ikei panginan bait andau toh, tuntang ampun kare kasalan ikei, kilau ikei jadi mampun oloh basala dengan ikei. Ela namen ikei tingkes tapi liwus ikei bara je papa, karena Ayum aton karajaan, kuasa kahai, palus katatahie. Amen. Toh tege katika akan ungkup manyarah parapah. Parapah toh tau inyampai mahalau rekening Bank Kalteng, BPH GKE Galilea, atawa tau inyampai langsung ke kantor BPH Majelis Jemaat GKE Galilea huang andau Selasa sampai dengan Sabtu huang jam bagawi. Toh itah mahining nas pengantar maluput parapah bara surat Tuntang Tanding Salomo bagi 3 ayat 9 ije hamauh, "Harumat Tuhan hapan ramom, hapan kare parut pangulihmu." Keleh itah haya-hayak balakudoa manyarah parapah. O Tuhan, Hatallan ikei, Rajan salepah kalunen, tarima toh parapah oloh Ayum ije jari inyarah tumon parentahmu akan indu hormat aram. Dohop ah, mangat parapah toh tau ihapan akan manyang Tuhan, akan kahain aram, awi Yesus Kristus Tuhan ikei. Amin. Pandehan parapah inampunan, ungkup manyanyi bara Nyanyi Ungkup nomor 218B, Yesus Aku Toh Manyarah. Yesus, aku toh manyarah akan Pahari ungkup samandiai, yoh itah haya-hayak mendeng huang kahinjean atei kapercaya itah dengan oloh kakare oloh Kristen, itah haya-hayak mangaku kapercaya itah dengan nyame ije kalotoh. Aku percaya huang Hatalla Bapa ije jaton tikas kuasa, ije jari manjapa langit tuntang petak. Aku percaya huang Yesus Kristus Anak Hatalla ije tunggal tempon itah, ije jari inakan Maria bujang salia awi kuasan Roh Barasih, ije ingampehe jaman Pontius Pilatus, ilantak intu kayu sampalaki, matei, ingubur, mohon akan eka kare liau. Andau telo jari misik tinai bara marak oloh matei, mandai akan sorga, mondok hila gantaun Hatalla Bapa ije jaton tikas kuasa. Bara hete Ie kareh haluli uka mariksa tuntang mamaleh oloh belom, oloh matei tumon gawie. Aku percaya huang Roh Barasih, aku percaya aton ije jalahan ain Kristus ije barasih, iete kare oloh ungkup barasih ije hanjean roh. Aku percaya ampun dosa, kamisik bereng oloh matei, tuntang pambelom ije katatahie. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Toh sampai katika itah mahapus pumpong sambayang itah, aku marawei itah samandiai tau mendeng. Itah sama-sama manarima berkat Tuhan. Keleh tuh buli dengan kasanang tuntang kahanjak dan tarima berkat Tuhan. Keleh Tuhan mamberkat keton tuntang mangalindong keton. Keleh Tuhan manyangkong bau tambuan keton tuntang masi keton. Keleh Tuhan manggatang bau hunjun keton, hayak manenga kasanang akan keton. Amen.